Karbi Anglong lapu-an alir alon sitame ingrai bomlo kenangsot ason. Sonsi longle kanghu ington telang pu angthek keklang. Diring Forest Sub Beat kaparlo along aron re pen longle kanghu. Diliki Kohora Bagori Dingli Pothar along aron re pen longle kanghu. Lakhain 6 Duarbagori constituency kaparlo Dolamara Northern Range kaparlo jasemet Diring Forest Sub Beat along ingnam raikom saikhi dokok aphi sitame Diliki Kohora Bagori Dingli Pothar Karbi Anglong alongle aron re pen chimit be pinason longle thek kolom mat kanghu. Tangte laso along matlo adai kedo ke Karbi Anglong lake Ser Anglong pusi hokponlo. Tangte laso along Dolamara Forest Northern Range pen kethikpon Diring Forest Sub Beat dikok aphi tame Karbi Anglong alongle jasemet Diliki Kohora Bagori Dingli Pothar Anglong alongle kiphur kanghu along ret ke Tibok Terai Sub Beat avedet loma? Mate Diring Forest saikhi atum tong joijoi pen tangka cho-en dam joijoi dokok ma pusi penang an arat atum charjupon pado. Laso along tongsekot pen laso asai abang ington vek nangji pusi Diring Kohora Bagori Dingli Pothar arat atum Diliki kedo an arat atum kethek kere atum aphan mate kachini muchot atum aphan lapen arpu kedo atum aphan alanglitum ahin pen choningripon pado. Laxmi Juri pen birta pangdapon Raja Rongphar, News 24 Karbi Anglong.